Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Pillow Talk, powered by Success Bliss. There is no force more powerful than a woman determined to rise. Yoni Love, seduce from within. Matis, enhancing your brand. Buenas, buenas. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to another session of Pillow Talk. It's Wednesday night for lovers. Y awe nochi nos ta bay switch over pa Papiamento, pues e topico ta asina Ta hot. interesante. E ta hot, hot boy. E topico ta hot. Bon nochi, ladies. Con bay? Bon nochi. Nice to see you. Always a pleasure. Contento pa boso tambe. Sí. Busy, busy. Prome nos cuminsa cu nos topico di awe nochi, mi kier a duna danki na nos sponsornan di Soppy Mix cu ta Credits and of course Swing Masters y e sponsornan di Pillow Talk cu ta Yoni Love, SS Coach, oh, Success Bliss, ay Dios. Ay, ma, Brian ta bay Hola, mata mi. Brian. Brian ta bay mata mi. Y Matis, of course. So, tonight, on this wonderful April evening Wednesday, kiko nos ta bay papia di dje? E topico ta di con haci bo pareha cabaron, mane Biggie Boy ta bisa. Entonces, si e titel ta. E titel ta di con ta dushi pa haci. Why is cheating so good? Entonces, esey ta e topico awe. Awe nos ta step outside the box. Un nos ta bisa nos ta switch over na Papiamento pa nos wak. Pasobra e topico ta un tiki hot ante ta cerca di cas. Pasobra kinan na Aruba, mene rond di mundo y koki ta pasa on a normal basis, e ta mene drinking a cup of tea. So, the question is pa boso oyentenan y fonan, dicon haci bo pareha cabron, of corta orea di bo pareha, of cheat riba bo pareha, of con bo ke pone, con bo duna e definicion, dicon e ta sinti pa tin hende asina dushi? Ami, honestly, I don't think it's hopi dushi. Ami e gesi koe un biaha and it was the worst feeling ever. Paso, pa mi, that's me, m'a sinti manera, okay bon, mi a hurt e persona, ami ta sinti panico, si kiko haña sa, what's gonna happen, e ta bai hasi pio ku mi, kore si sa ke haña malis, no, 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 pa mi ta too stressful, ami no por deal kuné. Paranoia. Paranoia total. No, no, leave me my own. Either you have an open communication of keda single, pa mi, it doesn't work. Pero, Ladies, give me your opinions. Abo ta kuminsá? Ok, I, ta bay prome. Mi ta haya e topico, e topico sowieso ta hopi interesante. Y then again, nos ta semper comparti either stories nan cu nos a haya for di nos cliente of tin biaha nos ta gusta comparti nos mesun experiencia. Why is cheating so good? Ami ta kere mi ta sluit mi mes aan cu mi no ta, mi no ta di acuerdo. Ku dus mi no ta mi no ta pro cheating. Pasobra mi ta kere ku hendenan ku ta yega den e stage ku nan ta bai cheat ta pasobra either nan ta struggle pa either nan no sa ku nan kier un polygamous relationship of djis some people actually feed from it. Dus esei ta algo ku ku bo sa mane ta pone mi pensa van anto mi ta wak e parti di ki experiencia ami mes tabata tene pasobra ami mes tambe a hiba un experiencia ku I had two affairs. Anto, kon bèrdat kiko kiko a pasa ku mi den e proseso? Ami a kuminsá sufri di insomnia, cause I was so paranoid ku mi ta bai papia den mi soño, mi ta bai blab out otro hende su nòmber. Anto, you know, anto. Oh baby, ooh shucks, no, dat dushi. Like, Oopsie. Pero, bamone asina, na promé instante. Si bo ta den un situacion cu manera cu ami a hiba, cu bia pasa nos a papia di e Madonna, e Madam X, e Madonna Whore Complex. Madonna Whore Complex. Anto hopi hende muher ta worde forma cu e persona cu nan ta casa cune ta wak nan pa nan, nan ta admira nan. Pero nan no ta desire nan, nan no ta desea nan. Anto hopi biaha ora cu esaki ta pasa den un marriage, e hende homber ta bay busca un otro pareha pasobra e no ta sinti cu e mester mantene anything here because el a casa caba, e tin e pareha caba, anto ya, na cas den cama no tin niun avontuurtje, nada. Anto. E ta keda mi wife. Mi wife ta inocente. Mi wife no por haya niun sperma riba bo, riba cara. That doesn't happen. Exactly. Anto bo ta yega na un punto cu con largo e hende muher of si e por pasa cu homber y muher, con largo e persona ta bay por soporta algo asina, anto cu e por wordo pusha overboard cu e mes ta bay busca pa haya un affection. E na mi kier yega. Dus. Ami ke trece riba e mesa pakico un hende muher lo cheat y pakico un hende homber lo cheat. Yes. Ok, hende muhernan ami nan ta busca amor. Nan ta busca e cariño, affection. Na cas nan ta haña pur su critica. Bo ta gordo. Of nada. Bo ta aki, bo no ta ta sirbi, nada, di como ta sesei. E hende hombernan ta excitement. Esei, e ta pure endorphins. Adrenalina cu testosteron. Ah, puro endorphins. Anto, bo ta, e ta dushi pasobra endorphins ta sali cu otro hende. Tanten si abo pone bo Bo, ayera mi ta tin un pareha bin cerca mi. Anto, nan ta tin un session, pasobra nan ta tin como 2 aña di anniversary. Anto, e, e homber a bisa mi, a puntra kiko ta bo deseo, e, e meneer. Anto, e bisa mi, e kier ta feliz. Anto, mi a bis'é, e bisa mi, e kier ta feliz den su relationship. Once in a while e no ta, e ta kentel. Anto e a puntr'é, bo tin un auto? Anto e di, sí. Mi a bisa, ki auto bo tin? El a bisa mi su auto, kiko? Mi a bisa, bo ta service? Ki de laatste biaha bo service? El a bisa mi, sí, ki de laatste biaha ta service. Mi a bisa, el a bisa mi e ta yena su wiper, ku kiko ta hinka den, e ta up and top. E a bisa e tin un spiel pa bo wak patras chikito, e tin un windshield grandi dilanti, bo ta service e cada tanto tanto tempo. Bo mester wak bo relationship manera un un auto. Amen. E mester wòrdu geserviced tanto tanto tempo. En ami ta bisa hasta on a weekly basis, on a monthly basis, en en si bo mester on daily basis tambe pa un tempo, tambe. Dus, anto p'esei e spiel ta chikito pa wak patras. Pasobra mi no tabata mucho pasado. Anto e e windshield, sorry, ta grandi pasobra te einan bo mester bai. Anto e wiper, once in a while mester pasa bon, mester bon limpi pasobra bo mester por wak bo futuro bon. Dus ora ora mi a splika meneer kon bo eigenlijk mester wak su relationship, el a bisa mi, Dina, ma mi no mi no ta wak asina pasobra un hende no a siña mi asina tambe. Anto E ora ta bin e trikinan di tantra vooral. Mi ta gusta hopi tantra. Tene man, wak otro den wowo, sunchi. Tur eseinan ta pa service e relationship. En bes bo bai buska endorphins-nan pafó, bo tin pone nan den. Pero bo tin ku pone e effort. I esei ta hopi bia den un relashon ku na komienso e ta kuminsá super great, roze walk, tur kos ta great, bunita, manda flor, sunchi, text, sex ku otro, hasi great, tur kaminda bo sta have sex, etcetera, etcetera, en di un dia pa otro, pap, el a bira monotoon. Anto e rato, dikon bo ta hasi esei, dikon bo ta buska pleito ku mi, bla, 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 asina ta kuminsá. Wèl, e ora ei bo tin ku tuma dos step atras, anto bo mester mene, ok, ban regroup un rato. Si bo relashon ta importante pa bo, si bo futuro ku bo pareha ta importante, kiko bo ta bai hasi pa make sure ku e relashon ei sigui krese? No pa bira mesun kos un daily rutina, pasobra un palabra ku ta wòrdu usá masha hopi mes kinan ta, ai, e ta un kustumber. Mi no ta lag'é pasobra ta un kustumber. Mi ta hasi asina pasobra ta un kustumber. Ai, please. Kustumber is total bullshit. Bo tin ku traha ku bo relashon tur tur dia. Anto bra, den tur nos podcast semper nos ta bisa communication ta number un. Kono ku bo ke papia ku bo pareha ku bo ta sinti tiki uncomfortable, dikon bo mester bo papia tur kos kuné? I bèrdat tin kono ku bo ta disagree or agree to disagree and that's fine. Pero si bo no tin e konversashon kuné, bo no por mehorá bo relashon. Dikon e muhénan òf dikon hòmbernan ta bai buska algu pafó? Pasobra pafó sí nan ta haña e e atenshon ku ta komunikashon, e apresio, e lif, e e kono ku bo ta ta hasi na komienso. Djis pasobra bo tin sinku aña, sinku luna, sinkuenta aña ku bo pareha, no ke men bo tin ku stòp di wanta su man, no ke men bo tin ku stòp di duna e sunchi, no ke men bo tin ku stòp di bisa mi ta stima bo, no tin bo no mester stòp bisa i bo ta dushi, no. I bo sa Chantal, mi ke mi ke mi ta usa hopi kosnan di tantra pasobra por ehèmpel sunchi. Ora bo tin hopi tempu ku hende e sunchinan ta bira pèks. E sunchi no mag di bira pèks. No. Nan mester bin keda ku passion, nan mester keda ku rommelig, nan mester keda ku zonido, nan mester keda ku e nan bo tin ku ta konsiente esei ta parti di servicing di bo relationship. Sí. Toevallig, Tiffany poko dia post algo, ah, mi kier abo repost e, ku during sex orgasm should be loud or sex should be loud. Yes. Moaning. Okay, so, ama casa, mi haña mi yu, mi di dos yu, mi tres yu, nos tin yu constant ta bati na porta, en nan nos ta zip it kweki kweki, pasobra ta vap vap bo tin ku hasi bo konan, pasobra bo no tin un chance pa bo tin date night ku bo kasá. Ami ke bisa un cliente di mi, bo tin ku schedule bo dates. Yes. Bo tin un schedule bo sex session. Dan bisa, ai Chantal, koe loko. No, paso bo bida ta druk. Anto, sí, pero e ora ta bira laf. No, e no ta bira laf. Juist ta bira mas leuk, paso bo ta look forward na e hecho ku e otro siman ocho or, date night. So, bo ta kuminsá, bo ta, bo ta test the waters, bo ta traha na dje. Anto, esei ta kon un otro nivel, un otro ku bo ta hasi ku bo relashon. E tantra ku Dina ta papia di dje, bo tin diferente nivel. Pero e un mas fácil ta esun chima Dina bisa. But e, e pek e kos ei, no. Tin ora bo no tin ni, ni sunchi. Bo ta almost kiss, but not totally kiss. Sí. Of bo ta hasi un manera, nos ta bisa na papiamento vulgarmente, un ranka lenga na ora ku bo ta keda manera, ok, esei tambe ta dushi de bes en cuando. Sí, toch? Claro. Mi tabata kier a share un otro kos. Um, Nan ta bisa den tantric sex, ora un hende ta sali out of, of his or her relationship, pasobra e no ta haña, e no ta haña e total den su relationship, e happiness, ok? Pasobra nan ta bisa e, e 1% ta realidad, e 99 ta fake. Loke bo ta wak ta fake. Bo ta wana, pero, aha, pero nan no ta exist. E 1% ei ta realidad. Pa bo por tap into e 1% ei, anto esei nan ta buska. P'esei hende ke seks. Nan ta buska esei. Sí. Pero nan to haña, tin bia bo ta hasi bon seks, bo ta hasi seks, bo ke, bo ke mas. Pasobra bo no a yega den na dje. Bueno, den tantric sex nan ta bisa, si bo por yega kita, kita e, e kortina ei, Anto bo tap in e 1% enanan, anto bo por traha magia. Ok? Unconsciously bo soul of whatever, kon bo ke yamele. So, no, mi, mi no kier bai entre palabra, mi no kier label nada, pasobra nos ta, nos tur ta usa mesun kos. Ok? E parti di bo ku nos no ta wak, ta buska esei. Anto djis education ta pone bo yega na haña loke e hende ke ta buska. En bes di bo buska afó, eigenlijk bo mester get educated. That's. Bo sa Dina, mi ta tap in di loke bo a bisa nan. Mas prome bo bisa un di bo clientenan bisa mi, pero niun hende nunca no a bisa mi of siña mi. Nos como hende ta wordo, nos ta asumi cu un relacion mester ta asina, asina, asina. Bo tin cu haña e white picket fence, bo tin cu haña e handsome man on the white horse, the prince on the white horse, bo ta haci bo cas, bo cacho cu bo yunan, and then you just live a happy life. Pero what happens in between? Hende papia di e realidad, kico ta pasa. Bo tin hende cu tin 50 aña cu otro, pero bo no sa ki ta pasa tras di portanan. Bo no sa con relacion ta bon of malo. They stick through, stick through it all the way. Pero e realidad ta cu relacion monogamo no ta algo cu ta normal. Laat me pone asina. Nos como humano no ta traha pa ta fiel na un persona. No. E ta un choice ku bo ta hasi. Sí. Kiko ta pasa? Hopi di e e mentalidat machista, male i female, esei ta daña hopi relashon pasobra nan tin miedu di kombersá. Bo sa dushi, mi ta haña esaki leuk of esei. No, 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 sorry. Bo no mag tin wak otro muhé, bo no mag tin wak otro hòmber, bo no mag, bo no mag, bo Dikon bo no mag? Bo ta den un relashon, bo tin e e trust ku otro, bo tin e konfiansa, bo tin e e e support di otro. Bo mester por test your grounds. Yes. Pasobra si bo amor ta fuerte, si bo relashon ta fuerte, E ora tur e otro konan ta bijzak i nan ta actually nan ta mehorá bo relashon. P'esei cheating is so good because it's the unknown or the not allowed nan ta bisa zogenaamd. And get tap into what you're saying there. E parte ku wanneer ku mi ta ripará ku e ta e ta e ta opvallend ta ku bijvoorbeeld ora bo ta bisa ku e si bo kier ta den un relashon anto ora ku bosonan tur dos kier ta den dje anto bosonan ta sea auténtiko ku boso spontaanheid ku tur loke boso kier hasi. Pero si bijvoorbeeld e persona individual no ta fuerte. Anto e ta craving something pa haya un hende nurture. Ta trece full un otro atrobe scenario entre dos persona cu por ehempel e guy ta stable, no pone asina, anto e dama no ta stable. Anto e dama ta proyecta cu e jaloersheid. Jaloersheid kier men cu e tin dificultad, e ta sinti exclusion. Esey ta yega bek na e persona su Capabilidad y habilidad di Pa eigenlijk comunica. aha, comunica pero pa por ta den un relacion cu un otro persona. Pasobra e no a focus riba su mes. Sí. Fantástico. Sí. Mi, mi, bo sa, mi kier tap mas into esei, pasobra mi ta haña ku un, den un pareha, e friendship part mester wòrdu nurtured mas ku whatever else. Yeah. Totally Okay? agree. Yeah. Dus mi bo no por tin si i i e e E persona ku ta wak ku esun no ta bin serka dje pasobra e ta e ta onzeker, mester por traha un un safe space pa e persona por bini bisa bo kiko, eigenlijk esaki esaki esaki. Manera ta bisa mi ta kita mi patch di boyfriend en girlfriend, mi ta pone patch di friend. I'm your friend right now. Mi por papia ku bo komo amigo? Si. Anto meestal ta kona chikito, pasobra den e kaso di por ehempel e pareha ku a bin ayera serka mi. E señor a bisa, el a bisa, señor a bin promé se camino un siman promé. E ora de dos siman el a bin eke su e pareha. Su major thing ta ke e meneer ta hopi gordo. Anto durante el a el a lag'é pa ami bis'é meneer boso E ta jammer ku bo tin miedo di kombersá ku bo Miedo di pareha. bisa, E ta bo aha. e ta bo ride and die. Bo mester por papia. E tin Anto mi- e konan uncomfortable. Ku no ta Juist. leuk pa bisa. Anto bo ta bo ta bo ta pone, pasobra señora ta ta pensa pa buska un di third, un di dos hòmber, aha, aha. Pero djis si bo a, por ehèmpel nos a tackle e henter e situashon, dus e meneer ta, e señora ta sinta mei ku e meneer ta bin hopi lihé, anto e meneer ta hopi gordo. Dus nos ta papia, anto meneer, sin ku ami a mester a bis'é, pasobra kiko meneer esaki, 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 el a bisa pasobra kiko mi tin ku traha mi peso. Weet je, Pues e sa. Aha, e sa. Sí. Pero nos ta trece agreement, Sí. tu ko word poni riba mesa, ta habin agreements, con nos ta bay hacié, etcétera, etcétera. Pero el a, el a toca e, e señora pa bin seca mi prome, pa e Wow. duna un safe ground, pasobra como third person, señor, e meneer no conoce mi. Yeah. Ah, tur esey mi ta haya cu pa bo avoid, pa bo bay for di bo, me, bo relationship, dis pa un kooi kens eigenlijk. Sí. Bo por a trece, anto trece un... Pero e ta miedo, no? Hopi hende ta haya miedo di rejection. Osea, mi bisa algo anterior, e ta bai bisa mi, no, mi no kier bo mas, of abo no ta sirbi, of, of nan ta haya spiel nan dilanti, y nan ta haya 20.000 otro cos tira bek na nan cu nan no a spera. Dus con den un relacion, mi ke e topico nos ta papia awe ta di why is cheating feel so good? Mi no ta kere per se ta e cheating, mi ta kere ta mas tanto e idea di ku bo tin un otro persona ku ta interesá den bo. Pasobra esun ku bo kier pa ta interesá den bo no ta dunando bo atenshon ei. Mi ta kere esei ta e e, tenminste ami ta kere anto, ku esei ta e so good part of it. No ta e hecho, pasobra mi ta kere e cheating mes, ora bo tin e bad feeling, of ami ta pensa anto, pasobra e bad feeling ku bo tin ku mi ta haciendo algo tras di su lomba, mi ta sconde algo, ami no lo por biba ku esei, because like e ta menen come na mi. I don't know. Yeah. Maar mi ta kere e parti ku ta hasi ele, cheating can become addictive as well. E ta deriva for di atrobe kon nos a haya nos first visual riba sexuality, ku ta yega na porn. Anto den porn nan ta duna bo tur sorto di freaky fuckery scenery di e guy domino yega of e guy bai drecha mi tubo. E hardinero. Of e, e maid ta hasi limpia of e nanny Ai, of ui. Ah, aha, anto Bo sa, mi ta haya bon ku bo ta trese esaki dilanti. So poko di ame bai hopi tempo mi no ta bes ta buska e sorti kone, pero mi ta buska tantric riba YouTube. Yeah. Abo sa ku awoki nan tin hopi video pa ku tantric, e soft part di having sex. Antes no tabata tin esei. Ta puro Ami ta porn. gusta Ta hasi leuk. research, anto mi ta gusta wak e porn for her, bo tin beyesa, bo tin e Pornhub for her hermosa, anto un otro. Awo, mi, loke mi ta ripara, mane bo ta bisa, Dina, ku e forma di porn, vooral den e porn for her, ta hopi mas sensual, e ta hopi mas sensual, bo tin hopi mas gevoel. In the It's real. Si, e ta mas real. Anto, bra, loke mi a comprende beyesa ta gewoon no script. They roll the camera and they go. Dus The energy flows. Si. Yeah. Terwijl cu otro nan ta scripted. Okay, cut. Okay, move. Okay, move the penis here. Cut. Okay, yeah, lift your leg up. Cut. Si. Anto bo ta haya hende ta bay letterlijk perform asina einan. Si. Si. Anto, et, ban pone asina, bo ta hasi tanto buya, 20.000 posicion, y bo hit ni un di No. Puntonan. un di puntonan. Y bo ta tende muhé ta, aha, aha, aha. Mi ke tap into esei tambe di bia. Pasobra e pober koppel di ayera ta haya tur e ko. Un dje kona ke e muhé ta ta bisa mi tambe, Dina, eigenlijk mi no ta, mi no ta yega. Sali, e no ta riche? E no ta, e ta yega bliss. Pasobra Ah, e no tin ta yega muhé, su, ja. tin muhé no konosé nan mesun kurpa. Esei ta e number one. Anto bra e ora nan pa skuchando segun mi e mester bin e mester mas foreplay, e mester mas e mester bin mas ku un biaha. Pero si bo ta den un un relashon ku e hòmber no a ta hopi eduká, anto e ora bo ta get bo ta keda unsatisfied. Dus Anto E rei bo ta bai buska pa fo bo wak unda si bo bai satisfaction. No, no yega na ainda. E tata tin pensa pa trese un di dos homber aden. Pero el a, el a trese e guy. Pasobra mi a bisa yeah. If you want that, you need to communicate. Yeah. E guy bisa no. Dus esei ta uitgesloten. Ora na binse ka mi, ante ora mi a bis'e bo sa kiko, mi a bisa e guy, Bo sa mi tin tal um, workshop, become the new man, ex, mi ta nabo esaki esaki, bo ta haña semen retention, bla, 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 mane mi ta hasi mi kosnan. El a bisa, pero ami sa, ami, mi muher ta bin, mi muher ta bin, van, e ta bin, ma mi, mi sa ki mi ta hasi. Anto e muher a bira wak. Oh my God. Oh my God. Anto bo sa, anto e nan ta communication. Pero ta fout di tur dos banda. Sorry. Yes. Tur dos ta fout di nan. Pasobra abo como muher cu ta bi, ah, ya, ay si, dushi bo ta tremendo. Con largo What? bo por fake it. You can't fake that. No, Sorry. pa, pa bo, pa bo por no tin e need pa bay afo, Yeah. ante ora bo mester communicate. Pasobra e mucha muher kina mester a bis'é caba, dushi ami no ta Mi no ta yeg'é. I esei ta otro punto, hopi biaha nan no ta papia erover, no, mi no ta gusta esaki, bo tin hala un tiki mas rechts, un tiki ariba, un tiki mas duro, mas suave. Mi ke men, abo mester konosé bo kurpa pa bo por instruí bo pareha tambe, pasobra e hòmber por a drumi ku 2 mion muhé, pero tur muhé ta otro, tur vagina, vulva ta otro, e mester e bullet points nan òf e trigger points nan tur ta otro. Dus bo mester tuma e tempu. I si un hòmber ta dediká, ok, e ta find out, e ta figure out i e por konosé muhé. Pero por ta den e caso aki el a asumi, pero e no a haci suficiente research. Y esey ta bay di tur dos banda. Ta mesun cos cu muher cu ta duna blowjob cuando bisa, ay, I'm awesome, amazing, great. Y nan ta meneta un fluit, nan ta fluit. Like, you gotta take the time and enjoy it. Anto, e no ta placer p'ele per se. Si abo ta disfruta, e ora e ta bay disfruta. Si. Y vice versa mesun cos. Si. Pero ban pone asina. E otro parti di como hende homber cu nan ta struggle cu cierto conan. Paso atrobe, hasta pa hende muhe, e standard di sex ta beïnvloed door di pornografia. Dus e hende homber ta cuminsa for di hopi trempan cu e mester por hopi rond. Anto si bo ta imagina e parti ei cu nan tin cu bay hopi rond, anto nan no tin e retencion di semen. Anto kico ta pasa? E persona door di cada biaha cu e ta ejacula, aha, e ta benta tur su energia afo. Mayoria, si ta pasa mayoria. Ora cu bo ta bay cheat, bo no ta bay, unless cu bo pone asina, bo haya bo den un caso, un geval out of this world, cu bo ta topa un goddess cu ta full den alignment cu su mes, anto cu bosonan a yega na haci un connection, pasobra bo por yega na haya un spiritual connection tambe, y e ta cay den cheating si bo no ta bisa bo pareha, pero yet bo por haya un bon experiencia pafo di bo marriage of bo relationship. Pero pa bo yega na e parti bek cu bo haya un bon experiencia, and then what? Bo ta bay do it again. Just like bo masturbate, bo ejaculate, and you're gonna watch another round of porn. And dus bo ripara, bo ta sinta 5 ora tras di computer. So, it, hasta esey tambe ta cay tin pareha nan ta considera como cheating, no? Pasobra e pareha no ta open cu su guy of su chick ta gusta wak porn. Anto e guy bijvoorbeeld ta hayele ke ta masturbate y ejaculate so much ku ora ku e chick ta yega kas, It's hey my babe, turn. e de guy ta benta. Si. Bo sa kiko ta pasa ku e e e kimikonan ora bo ta cheat of ora bo ta ku porn bezig? Bo sa kiko ta pasa? No sure. Ok, wak, e oxytocin, ku eigenlijk ta un bonding chemical. Si. P'esei mi ta trai tur hende muhé masturbate, masturbate, bo ta bond ku bo mes. Ora bo bo ta hasié ku bo pareha, bo ta bond ku bo pareha. Ah, ora bo hasié ku bo, bo haña bo orgasmonan ku bo byside, guess what? Bo ta bond ku bo byside. Bo ta miss him of miss her. Yeah. Ma, mas ku esun den kas. Dus, anto ki ta pasa ora di porn, bo ta, bo tin e porn star i bo ta masturbate, bo ta bond ku e porn star. Yeah. P'esei bo ta kada P'esei bia nan bo ta tin ku bira, bai na e sí. porn, pasobra e oxytocin ta basha i e ta, e ta, e ta bonding. Dus, bo ta, eigenlijk bo mester konosé bo kurpa. Si bo konosé bo kurpa, anto bo ta, bo ta, bo ta mas konsiente pa take care. Anto, kies kiko bo kier eigenlijk. I e ora Dus esaki lo ta mas advanced. Ora bo yega na e punto ku bo ta konosé bo kurpa, bo ta bon gebond ku bo pareha, anto ora bo tin e kombersashonnan kuné ku hey, bo sa mi kier think outside of the box, bo ta hasié huntu komo un pareha i bo ta selebrá i disfrutá di dje i e bonding ku bo ta papia di dje, esei ta keda pasobra abo kuné ta connected. Pero si bo hasi afó skondí, e e bonding e oxytocin bonding ei ta bai pa otro persona, pero bo ta daña, bo ta krea un nubia preto rònt di bo relashon. Sí, e ta bira un konflikto. Anto ki ta pasa? Vooral den muhé, muhé nan gut feeling, nan sixth sense no ta faya. Nan ta sinti koe di leu. Dus nan ta sinti koe ku ta off. Hòmbernan por play Hopi bon kens, pero nan no por, nan no lo sa. Paso al reves, si bo tin e homber ta cheat, e muher ta sintié. Si nan ke ignor'é of no, nan ta sintié. Pero si e muher cheat, sorry guys, nos por skondé hopi bon ku bo no ta ni sa. Bo sa kiko a pasa un poko dia? Mi no sa unda mi tabata, mi ta kòrda unda mi ta ta. Mi a ta tin un otro coach, nos tabata bezig ku algu, anto nan tabata papia di sèks, anto nan a bisa no, e coach a bisa nan no, e ta un spiritual coach. El a bisa no, sèks ku ami no, bo ta papia sèks ku Dina. Dus, el a bisa, e un kos mi ke bisa si, promé ku bo bai na Dina, un hende muhé e ta kome, e ta seka su boka, e ta bole kome, e ta bole seka su boka, bole kome, e ta seka su boka, i un hende no sa nada. Dus asina un hende muhé por ta. Un hende hòmber no por, wa, un hende hòmber por, pero si e tin semen retention, anto si esei ta den su spiritual path. Yeah. I si ta un pathological liar tambe, pasobra si nan ta asina bon nan por skonde ku anto e otro banda ke muhé nan ta oblivious, nan ta gewoon play kens, ai no mihó mi wak otro banda pasobra mi no tin ku deal, pasobra mi no kier deal. Esei tambe ta un problema grandi, hopi biaha nos no ke deal ku e issue, nos no ke face e fact ku mi pareha no ta contento y ami ta parti di e problema, anto I need to work on it. Pero mi tin cu traha riba mi mes prome pa ami por traha riba mi pareha, pa mi por traha riba nos dos. Esey ta un problema grandi. Bida ta get in the way, nos ta haña yu, trabou, amigonan, otro adventures, whatever ta pasando, tur cos ta mas importante menos e Bo ta bira un connection. smoesje. Si. Ban pone asina, den den experiencia cu ama hiba, um, so ami cu mi pareha nos ta bay haci, nos tin 17 aña cu otro. Nos Wow. haci 18, Anto 14 aña Ariana tin casá. 26 aña so, no? No ta verdad. no, no, no. Pero um, eh, nos, nos a drenta hopi young den e marriage. Cual mi sa cu tin hopi parehanan tambe na Aruba, door di e mentalidad um, antigua, mayornan di biaha ta sinti cu ora cu un pareha haya E sali na estado, um, bo tin ku kasa kuné. Pero mirando ku kon tur kos a pasa pa robes, tur kos ta kuminsá ku bo, bo ta avoid e parti di um, papia kiko bo ke. Sexually communicate. Talk about your finances. What do you want? Where do you wanna go? Si. Despues bo ta drenta den e parti ku, um, so like you said, bida pasa, tur kos a pasa, anto bo ta yega na un punto ku um, bo ta ripara ku bo pareha no ta tonan e mesun interes ku ora ku bo ta um, dating, right? Anto bo ta yega na un punto ku bo a betrape asina hopi biaha ku bo ta bisa bo sa kiko, nah, I don't wanna deal. Ma cansa di hunga FBI. Anto nos muhernan ta tremendo investigators. Ay, sí, nos nos por ta fire. hole, nos ta wak con e halmentrosea ta cambia. Tur cos nos ta ripara cu mm, something is off. Anto ni cu bo traha e comida mas dushi pe, mm, ela hera la come caba. Dus, anto bo ta yega na e punto cu abo ta bay decidi cu si either bo kier keda and submit to you know what's happening of. Bo ta bai hasi algo otro. I atrobe mayoria biaha ku nos ta haya nos den situashon einan dor ku nos ta falta di informashon, nos no ta wak e parti ku nos tin trabou pa hasi ku nos mes. So outomatikamente nos ta djis, ah, e guy ya ka hasi approach un aña pasá, wel na mi mand'é un message anto paso paso kere mi tur pareha si kosnan no ta bon nan tin un otro hende einan ku a Ready. a a approach paso atrobe manera nos ta bisa nos no ta hende no ta no ta no ta riba mundo pa ta monogamous esei ta no ta natural dus e hecho ku semper nos tin un hende ku nos ta haya leuk e ta e ta natural ami ta haya Shanta leuk mi ta haya Dina leuk mi ta haya nos guest leuk mi ta haya bo sa wanneer e ta djis algo natural pero esei no kier men ku necesariamente I wanna go to bed with you you know. Mi ami ke tackle un tiki mas riba loke abo a kabi bisa. Um, Bera nos no ta traha monogamous pa mano pa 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 tin un bida monogamous. However, nos ta kisi pasobra por ser bo kier reach um, areanan den den spirituality of den relationship ku bo bo kier bo tin un best friend pa reach e kuné. Bo ta un ta un choice, okay? I um, den mi den mi kaso mi ta kis monogamous pasobra mi tin miedo di um, malesa. Pero mi, mi ta haya ta hopi importante pa bo sa pakiko aba kis pa ta den un relationship monógamo. Awo, si bo disidí di bai afó òf bo ta sinti, manera ku loke Ariana a bisa, mi ta papia ku e orientenan awo, si bo ta sinti ku bo pareha ta cheating, bo por yega na un di nos. Si bo ta haña Chantal leuk, si bo ta haña Ariana leuk, si bo ta haña ami leuk, get in touch ku un di nos, anto por hasi un discovery session, e ta free. Yes. Sí. Anto, Anto ta un oportunidad pa bo just dig in. Ok, ta click, mi ke continue, mi ke figure something out. Y, y mas importante, mi ke traha riba mi mes. Sí, bo ke polygamous relationship, bo ke un open relationship, bo ke un threesome, bo ke swing. Nos ta pone tur kos ariba e mesa. Anto wak kiko, kiko ta possible, kiko no. Correcto. Dus, e kon aki mester bo, bo mester por hasiele um, approachable y bo mester por papia over di dje pasobra e ta fetishes. Sí, ku ta y, y keda. idea ku nos a wòrdu implementá òf ku a wòrdu indoktriná ku e kone ei ta malu ta wrong. Ken a bisa ta malu? Ta e persona ku ta sintá na e desk blanko ei ku a traha e liña ei bisa ku polygamy is wrong, um, open relationship is wrong, threesome is wrong, having sex fetishes is wrong. No. Ken a bin ku idea ei? To some kind of man who came up with the awesome idea. Mi ke no. Tanten ku bo tin un bon com communication ku bo pareha, bo tin bon regla, bo tin bon afspraak, tur kos is possible. Awo si bo ta sinti uncomfortable, bo no sa kon pa kuminsá e kombersashon ku bo pareha, bin serka nos, nos por yuda bo pa bo pa guia bo in that sense, pa bo yega na e punto pa bo diskubrí kiko bo kier. Bo sa, pero riba bo mes. E ta necesario eigenlijk. Paso um, e ta atrobe, ami tambe a scoge un monogamous relationship um, for different reasons. Um, pero esei no ta kita ku, ban pone asina, hende por cambia. Paso atrobe And that's si, okay. si bo no haya e, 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 e oportunidad pa bo por explora, paso atrobe bo lanta den un sociedad ku bo ta allowed pa only spread your wings like this far and not this far, you know? E ta hasi, e ta hasi un impacto tambe riba dje y atrobe e hecho cu si bo no ta scoge pa comunica, e cos no ta bay yega niun caminda. Bo, bo ta bay keda pega den e mesun ciclo cu um, um, bo ta miserable, um, bo sa frustra otro y eigenlijk mi no ta kere cu niun hende ta bay cu un persona pa crea esey. Sí. So tur hende ta bai ku un hende paso e hende a trese un, un, un otro luz den su bida, algo Sí. great den su bida. Um, y ami mes como persona, si mi kier ta ku un persona, ta paso mi kier trese algo great den su bida. Mi no kier ta un, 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 Downer, bisa? Debbie Downer. Aha, un, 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 un nagging, un, un hende ku ta, bo sa, ku no ta, ku ta constantly spiraling down. Um, nos kier bai pa kosnan great. Al final, ora bo topa ku un pareha, dus hòmber, muhé, whatever it may be, E idea ta ku bo ta fuse huntu pa boso krese en ta duna mas lus huntu. I mean, si nos papia di un forma mas spiritual in that sense. Dus, si bo topa un pareha i i bo ta sinti ku algu ta off, bo mester komuniká kuné si bo ta interesá pa bo sigui kuné. As difficult as it may be. Anto mas ku bo ta madurá, ami ta ami ta ripará esei den mi mes, mas ku bo ta madurá e ta mas fásil pa bo komuniká ku bo pareha. Abo tin djeshete aña, Djeshete aña ku mi pareha. Djashete aña ku bo pareha, bo ta basta den ora bo kuminsá. Bosnan a krese huntu, pero mi ta sigur ku boso a tin boso ups and downs. Definitely. Si, pero al final you guys stuck together, paso boso a infuse y bos kier make it work. Si. No pa e muchanan, No. pero pa bosonan Si. como pareha. Si. Anto esey ta bunita. Anto si mas hende lo haci esey, si, bo por tin un un downtime, tin hende cu ta separa, they take a break and that's okay, pero bo mester papia. Si. So, si nos ta bay back na e topico di awenochi, why is cheating so good? Cheating not necessarily ta so good. E ta tur cos rond eromheen cu ta yega na e punto cu m'a pensa riba cheating of e mi kier sinti e e rush, e e What's the cayente. whole fuss about? Si, what's the whole fuss about? Yeah. Si. Anto cheating ne per se semper ta worde poni den un luz scur, ami ta haya. Pero si bo dissect e y bo wak kico e actual definition around cheating ta, e no ta necesario e I'm gonna look for another person, I'm gonna, no. E ta e tur cos ta romheen con bo ta mehora bo relacion. Paso ya, bo relacion, bo ta kies un monogamous relationship which is awesome, great, all respect in the world. However, Abo tin bo bo gusta awe, bo tin bo gusta mañan. Kon bo ta komuniká esei ku bo pareha? Pa bo no tin ku yega na e punto ku mi ta bai hasi skondí pasobra ya e ora e no ta haña sa, anto nos no ta rabia i nos tur kos ta kontento. Because that's. Ma djis hasi loke mi ta kier tòg. Aha, juist. Pero bo ta lubidá ku bo ta bo ta bo ta karga e energia dje otro persona pa bo kas. Juist. Anto despues ata na I e kas ta bin tin. dòbel, si e energia ei Oyentenan mi no sa si bosonan sa di energia. Ami tur dia mi ta siña mas. Pero ora un hende tin un bad vibe i e ta pone riba bo, bo ta keda karga e energia ei i bo ta bah'é na kas. Si bo pareha ta bin kas ku un energia ku el a bin di otro hende i si bo ta un hende ku ta receptive i bo no ta protehé bo mes, bo ta bai tuma e energia i e ta afektá bo negativamente. Dus bo mes ta watch out p'esei. Mi ta kere share dos tip. Uno. E 1% ku ma ora den begin ma kuminsá papia di dje, e e 1% e real, real, real loke e hendenan ta buska pasobra nan ke sèks, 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 sèks. No ta pa ejakulá i no ta pa haña orgasmo. E real thing. Ta e 1% ei kon bo ta hañ'el mi ke duna tip. E di dos ta kon pa e sekreto pa keda ku den un relationship pa pa monógamo, okay. E 1% ta it's all about bo female. Si abo como male por get your female so excited cu e ta radiate e energy afo anto e ta duna mundo, anto e ora bo ta sinti e rato eynan manera cu bo ta Dios. Esey ta e 1%. Anto pra e ta e momento cu abo ta bisa, shit, what just happened? Esey ta e 1%. Ok? E ta un. E, e, kon pa keda ku un bon relationship? E tres puntonan ta. Sa kita di Esther Perel. Um, uno, bo mester tin distance. Distance, you, you, you name it. Bo ta bai tuma vakantie, kada un pa su parti, bo ta biba den separate homes, den separate rooms. E bibamento, e drumimento bani otro constante, esei ta trece bor, boredom. E ta, e, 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 vooral hende muher ta cansa. Um, e, e, bo mester, bo ta crea deseo ora bo kier bai wak e persona. E ta, e, bo tin cu crea e deseo ei. Um, manera cu nos le reina y, y rey ta, uno ta den un vleugel y otro den otro vleugel, asina nos mester biba eigenlijk. Esei ta un di, crea deseo. Di dos punto ta, Kada un mester hasi su passion. Ora, ora meestal relationship, uno ta perde su passion. E ta bira un, un deurmatje, pero ta lubida ku e, e mester ta happy. Dus in plaats, bo por bira un deurmatje, pero toch keda happy. Sí. Ke no, si bo kier ta un deurmatje, happy deurmatje, fantástico. Yes, master. Yes. Yes, master. Entonces, e bira un fetish. Okay? E di tres punto. Gusta mala mucha. E di tres punto. A nos ta- jamás. E di tres punto ta, bo mester trece de nieuw. Anto e de nieuw kerment no un vibrator, no un, un, un lingerie Por ta dos. bonita. E no, e no ta necessarily asina simpel. E por ta algo ku abo ku bo pareja so sa ku boso por traha asina hunto. E bisiña no lo comprende, bo mama no lo comprende, pero a boso dos ta comprende. Esey ta nieuw. Anto e por ta, e no ta no, algo normal, e no ta algo ku bo ta wak ta pasa, pero e ta traha pa boso dos. Sí. E tres kos bo mester pone atencion si bo tin nan. E ora bo por wanta un very healthy monogamous relationship. E di tres punto e ku Dina ta bisa, esei ta loke den, den mi kaso ta loke mi mester a discover, paso m'a tuma un concepto, m'a pone asina, e religious concept of monogamy. Anto that shit was miserable. Like I hate it. Like sorry, pesnan ku ta religioso, mi ta respetá ku bosnan ta skohe p'esei, pero ami di mi eksperensia I didn't like it. Pasobra but mi ta mi ta shen shen por siento bintikuater shete Madonna. The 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 good girl. Ami no kier ta good girl tur ora. Esei esei ta kos tambe no? Pakiko e good girl no ta bisa ku e tambe kier ta un kier un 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 anal sex? Sí. Aha. Like Of ke un slap on the ass, like hallo, tin mag. Sí. Okay. Dus Sí. het, het, het algo ku, dan pone asina, si, si nos, kasi pa mi, e, e, pun, e di tres punto e ta asina, ta, ta hopi remarkable, paso nos mester a buska nos loke ta suit nos. Anto tur hende rond ta mane, oh my God, e batende, segun mi, segun mi Ariana ta, segun mi ta, segun mi. Anto tur hende mane pasobra nan no por figure nos out mas. Because nos a detach for di tur kos, pa nos por haya sa mane kiko nos ta hasi. Pero kiko ta importante? Ora bo ta den un relashon, esei ta un kos ku ami ta siña, ami tin den un relashon pa un aña i medio ongeveer awo, despues di ta hopi tempu mi so, pero kiko bo kier ku bo pareha? What do you wanna achieve? Where do you wanna go? Kiko e kier, kiko abo kier boso mes? Anto pra boso duna otro es espacio. Anto ora bo ta papia de de quirk ku bo tin komo pareha, si, tur bo ta develop e, e ta cambia, e ta evolve, bo ta innovate. You have to keep it fun and spontaneous. I e distance, bon, ami si ta gusta drumi banda mi dushi. Pero berdad, bo tin rason, Dina, si, si mi pens'é. Paso si e tin ku traha anochi, anto pa ora yega kas, I'm so happy. Mi no ta papia dje deseo esi. Mi ta mi ta Dina tin full un otro pensamiento No, no, di no. Mi ta papia dje deseo ku bo ta echt, No, mi ta ah, comprende. he needs to come here. No ku e mester yega pasobra e mester drumi kinan, anto e ta bon mucha, e pakiko ta tarda pasobra algo Ah, pasó no, auto. no, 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 Mi no. kier, mi ke mente deseo ku Really, mi no por wak hasta ku bo pente ta moha. Sí, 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 sí. No, Sí. I, I get it. Sí. Okay. I get it. Okay. Hello. Duidelijk, ta clear. Hopi duidelijk. Just in case e oriente no nota. I know. Like, oh my gosh, mi amor, I missed you. Sí, dus eh, Why is cheating so good? Ami ainda no ta kere cheating is good at all. Ami no ta kere den one night stand tampoco. It's a waste of energy, it's a waste of time, it's a waste of the whole shebang. Dus esun cu come up cu e one night stand is a total moron or has super slack lack of sexual energy and spirituality. Pero ya, ese soy yo. Pero esey ta su fetish. Esey ta su fetish, Yeah. but it's a stupid fetish for me. I don't like it. No, bo ta bay come algo, anto bo haya asina dushi. Anto nunca Pero mas. just No mas. Ay no, por favor. Pero wak, tin hende, Por esei su, favor. esei su fetish. Wak, No. tin oyentenan, ku esei ta nan fetish. Yeah, they're crazy. Awo, e úniko kos ku mi, e tip, vooral si es bo fetish ta one night stand, I need you to have your condoms, I need you to have your self, uh, bo Test. safety. Bo one Check night bo stand test. kit. Test. No, bo bo test prome, one night stand. No, bo tin ku ta hasi bo testnan regularmente. Sí, sí, Bo tin ku make sure ku definitely. bo ta take care. No just find some some random stranger on the street. To, like, check. Anyways. So that esei, Ami lo bisa bo don't even waste your energy, man. You can masturbate, you can do orgasm. There's a lot of toys ku ta hopi mas great, ku ta duna, laga bo yega hopi mas leu. But that's me. Yeah. Sí, To porque- each but- to each their own. but Si bo mi- ke mi ta- hasi mi- one night stand, uh, Mi ta good comprendí riddance. su, su, su parte, paso then again, Mi tin cliente ku nos, te sei nos ta no nan tin, tin. nos no tin mas hopi Chantal. Bira boring, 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 Nos tin, boring. nos tin Buchi, nos tin Johnny, nos tin, basta yen Ai, otro sí. hende, anto. Anto nan nos ta lanta por- mainta nan ta lo, Mijn god, mi no a pone un saco riba cabeza e ban, ta serio. Pero eh, nog erger ta, ku si bo bai kuné, anto e no touch ni un punto, pa keda Ay, ku gana. Dios. Ja, pero esei Mi ke sa esei esei ta loke gamble. turn me off di one night Esei ta stand. gamble. Ami ta kere ta esei loke Esei ta turn me off. gamble. Si, esei ta loke turn me off. Awor mi sa dikon, berdad, Mayoria because hende ami mooi. a hasi e one night stand ei, Mayoria hende. and he was so not worth my time. Yeah. Yeah. Oh my gosh. I was like, really? Tur e antoho, oh yeah, dushi. Mi tata mane, yes, finally. Yeah. What, dit? Nah, swatch. I know, leu mai. Miho mi bai mi casa hasi mi meun kos. No, maar- ja, no. Ariana wanna go blast. No, ja, A mi tampoco no ta persoonlijk, sorry. Mi, mi, mi por share un storia. Eh, storia ta basta, ta basta Intense. Aha, because Di un client, no di bo. Aha, het un storia di un one night stand. Anto, um, so, ban pone asina, e dama ta topa e guy, um, anto e guy no sa ki pa hasi. Anto e dama ta fluister e nomber di su actual partner. Ay no. Den e guy su horea. Uh-oh. Anto e guy ta mane, um, Bo bisa algo? No, no, dame que no, no, no. Sigui, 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 sigui. Pero poco a poco, e ta yega na e punto van, ami ta haciendo bon trabou. So, if you consider bay haci un one night stand, tur e cosnan aki por pasa. All these things can happen. Hey, a lot of shit can happen, So, seriously. Oei. Bo ta bay tuma un risk. You don't know e guy of e chick of chick ku chick, guy ku guy. Bo no sa kiko su potential ta. Si bo no, si bo, si bo no sexually communicate, pasobra bo ta yega na un punto tambe ku, ok, energia no ta gaña, right? So nos ta kere di energia, bo ta sinti energia. Pero toch Atrobe semper nos ta papia di e consent, e toestemming, e hard yes. Do you want this? Yes, yes. Anto si bo por bisa e yes, bo por yega na un momento wanneer dushi, mm, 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 bo ta missing a spot, hala un tiki. Anto bo mester por ta open pa e guia, si bo por ta open pa e toestemming kaba. So, That makes sex so much better. By the way, si bo comunica, manera bo bisa, mm, mm, a little to the left, un tiki mas duro. Tuvala, mi acaba hei un pop-up kinan, which is super cool, ku mi kier a share ku nos oyentenan awe 20 di april 2021, un aña pasá, nos a kuminsá aki riba na Sabi Mix Studio, Pillow Talk. Sí. So, happy anniversary! Sí, hopi great. Super cool ku nos a hasi un aña kinan. Esei ke mi nos hasi basta tópiko, basta informashon pa nos oyentenan. Tur djaranson. Tur djaranson. Mi ta looking forward to another year cu a lot of changes, innovation. So thank you for sharing this information. Super cool, one year anniversary. All right, so we have a little bit more time. Um, nos a papia di one night stand, which is total bleh, don't do that. Pero mi kier a share algo dje esey. Si. Ay, Dios, we're gonna go back to this Pasobra mi cheating. tin, wa, It's mi no tin, good. mi tin cliente, wa, ami, ami tin cu Ami- stand ami- for Di- them. Dina, you, you got me, you got me. Papia, papia, papia. Go ahead, Dina, it's fine. Eh, I still agree to disagree, but go ahead. Even though ami no ta stand for one night stand tampoco. Mi no ta kere den esey, mi ta haña, mi, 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 mi ta haña vies. However, mi sa cu nos tur ta different. Y p'esey mes e test di e blueprint, e blueprint e blueprint di ta hopi bon. sex, love and goop. Ami ta haña cada un hende mester haciele pa e comprende si bo, por ehempel, bo ta energetic y bo gusta teasing y bo gusta, si bo bay fonan, bo bay hunga cu hende, Esey ta bera bo, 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 esey ta bo blueprint. Sí. Bo ta bay get Sí. excited, bo ta haña orgasm, sin cu bo tin nodig kita bo paña. Sí. Sí. Pero Sa si ken bo bo ta? Awor si bo hay un shapeshifter. Ja, eri stuma. Ja, Da- da pero, bay, sigui. pero bo ta papia di shapeshifters. Explain pa nos oyentenan pa nan Okay, sa so ki ta shapeshift. Shapeshifter por por e ta un shapeshifter, e ta pasa, e ta cambia di forma, e por bira energetic, e por bira sensual, e por tin kink, e por tin fetishes. Dus e por ta all of the types of Zij ta nos fun. Brian. We love you, Brian. We miss you. We miss you, Pero yes. e, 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 ban pone asina, paso e ta, e ta un hende aventuroso, e ta gusta explora. Anto pele e say that works for that person. Anto, esei ta loke caminda cu mi ta comprende e parti cu nos ta haya cliente cu si ta, ta, ta por draai asina einan. Cual ami ta haya hopi astonishing pa por experiencia hendenan cu ta ok. Y otro vez mi no ta papia, mi ta papia di hendenan cu bijvoorbeeld ta, ta high, mi no ke bisa high class, but they have a really high paying job. Anto, nan tin un very high paying A job. different Anto, society. yeah, nan, nan ta, ban pone asina, nan, nan ta kai den un otro luxury kind of experience cu nan tin pareha cu nan ta, nan ta, nan mistresses nan, you know? Dus den e parti enana cu mi ta keda mane, okay. Anto djei bo ta wak e parti di e kleinschalige gewoon cu ta, cu ta bira problematico. Cu ta, ah, el a haya sa cu el a corta mi horea, mi ta bay ward'é pafó, bringa cuné, ta ta ta, ok, e guy tambe ta bay, ok, cosnan asina. Atrobe ora bo ta riba un otro scale, dor cu un hendenan ta un tiki mas sofisticado, bo ta bo hari. Sí, pasobra nos, nos hay un cliente, un, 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 un oyente ta scuchándonos, el a scribi algo. Pero José Luis no ta un, un oyente, e ta dushi di Chantal. Tene kico ta bisa. Chantal, bo José Luis Cárdenas Ramírez ta bisa, A one night stand is, is a nice cocktail where I work. Ha, ha. Well, e cocktail ta dushi, pero e hecho not so much. Mm-mm. Yeah. Dus you are not allowed, José Luis Nope. Cárdenas. Sorry. E ta, e ta keda na bebida so. Sí, sí, nan so. So, one night stand, riba mi lista, check mark, no. Cheating pa mi personally, no. However, mi ta comprende cu bo por yega na e punto ei, pero den mi definition di cheating, di con e ta asina dushi, no ta per se e hecho cu bo ta haci algo forbidden cu bo no mag, ta gewoon con bo ta dissect e, cu bo ta logra cu bo pareha haci algo cu ta. pafó di e box di boso relashon ku ta duna boso relashon un tiki mas fire, ku ta e ta mantené un tiki mas leuk, interesante. Ami ta wak asina. That's my definition of cheating, but in a healthy way. Pasobra al final ora bo hasi algo negativo, malo, e ta bin bek dos, tres biaha pa bo. Esei bo tin ku kòrda. Si bo ta hasi algo ku mal intenshon, no kier ke ta bai sali na bon. Ma nan ta bisa sòpi purá ta sali salá? Si, sòpi salá. Tjeu. Dina a bisa algo awor ku tambe mi haya hopi ta very good point. E parti ku si bo ta yega na e punto ku bo ta bo ta bai cheat of bo ta yega den e pensamentu ku bo tin ku eigenlijk tuma e tempo pa self care. Anto era mi wak e parti ku mi ta pensa na mi djis wak e parti di cheating den kuminda. Dus si bo ta bai riba un dieet, anto bo ta bai Nos ta yama indulge, nos no ta yama cheat. Ok, bo ta comprende pero e ta indulge tambe den sex, you know? Pero bo ta wak e parti ku e hende e ta riba un dieet, anto e ta bai pasa cinnabon, el a sali for di un di lugar crossfit e bandanan, anto el a pasa cinnabon, anto e ta come scondi asina ke Ku ta babo. Ora ku hende a wak e. Ora hende a wak e, anto ok, it's kinda like it's the same thing, pero atrobe e hende a tuma un rato pa hasi algo ku e tou ta kier. Correcto. E no ta the same thing, Ariana. No, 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 den un Bo sa sentido. dikon? Pasobra Yeah. spiritually Yeah, it but- comes with it's all. Si bo Yeah. bai cheat ku un, Yeah. un soul. Ja, claro, claro. Pero, pero mi no kier mende den contexto ku e kumina, mi kier mende e parti ku e persona a decidi ku e ta bai hasi algo ku e a crave. Anto e no a communicate ku bijvoorbeeld su coach mane, ey, mi tin hopi gana di come esaki, anto e bisa bo no. Dale esaki just in case, dale smoothie di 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 cinnamon or whatever, you know. Pero e parti ku loke mi kier menta ku e hende ta yega na e punto ku el a skohe pa hasi algo ku either ku el a linger from e no a haya suficiente affection of e ta deriva for di un adrenaline kind of vibe. E ta yega bek ku e hende ta yega na disidi, e hende ta yega na disidi loke e kier hasi. Anto e no ta communicate with anybody. Dus e parti di, mi ta comprende loke Diana ke men ku e e hende bai come e cena, e cena bon no no ta relatable, dus atrobe pues no tin nada te maken, pero e parti di e hende su beslissing pa do something ku eigenlijk e mes a commit to. E mes a bai schrijf op, anto paga su abonnement pa e por bai train pasobra e kier baha e peso. Pero yet bo ta kore bai, bo mes ta bo mes ta kai back den un patroon ku eigenlijk bo no kier. Dus, pero mi ta kere e parti importante ta e self care. Sí, I agree. Bo sa ora bo ta papia di cheating, pa bo yega na e punto einan, mi ta kere bo tin ku bai na e self-care komo number uno. Bo tin ku wak bo mes. Bo tin ku take care di bo mes. Bo tin ku buska bo balans. Bo tin ku figure out kon bo kurpa ta traha. Bo tin ku find out those trigger points. Pasobra por ta e E sole reason ku bo ta bai cheat ta pasobra bo no ta haña afekshon òf amor for bo pareha. Pero, um, ok, ban un tiki mas What about leu. your own? What about your own? When was the last time ku abo a tuma tempu pa bo mes, ku bo a orgasmo bo mes, pa bo haña e bonding ku bo mes? When was the last time? No, pasobra mi ta den relashon, mi no por hasié. Pero mi por bai buska otro hòmber òf otro muhé si. Eh, no. Klopt niet. Bo sa Chantal, ami tata tin un, ora mi a kabi kuminsá ku mi business, mi tata tin un meneer a a bin serka mi, e tabata un un friend, un friend di un BFF di mi. Anto el a bin serka mi pasobra e sa ku mi ki mi ta hasi, anto bra su su relationship ku su byside a kibra. Anto e no e ta asina in de put ku e no tabatin niun hende pa papia. En eigenlijk ta bai side mester sera. Secreto. So el a bai serka un psicoloog. Su psicoloog a bisa bis'el ku bo ta bira loko si bo no por bo mester papia ku un hende, bo no tin niun friend. Anto el a el a bin serka mi. E ora nan dor di papiamento, di sessions, meditation etcetera e e homber a sigui bon. Pero bo mester tene cuenta cu si bo tin un by side, anto bo tur dos ta casa, anto e relacion ei kibra, bo ta bay pasa dor di hopi dolor. It's a, it's still a breakup. E ta un breakup. Sí. Sí, pasobra al final, no, like, okay, so um, let's rewind and cap and to go back to the actual topic. The, e pregunta awe tabata, why does cheating feel so good? Well, in a nutshell pa mi, why does cheating feel so good? Mi ta kere, ta gewoon e rush di i, i loke bo ta ta missing behind si con otro persona. But it's like a fix, ora bo dal un shot di heroïne, ba sinti un rato, despues el a wear off and then you want more. What? Sí, it's the same thing. Don't do drugs. No, don't do drugs, pero en hecho, e ta mane mesun kos ku bo ta dal un, Manera promé biaha den bo bida bo ta dal un pida di doló, bo ta sinti e rush un rato, dal bai i bo ke hasié un biaha mas, pero bo no ta haña nunka mas. Osea e rush ei ta e promé biaha so bo ta sintié i bo ta bira adikto. E ta mesun kos si e orgasmo, e ultimate bliss ku bo ta buska, sigui buska, ku bo ta yega tene un final ku ta un tiki peligroso. Cheating tambe por bira peligroso. Dina menshoná, por ta bo ta cheat, bo tin bai site i tur dos ta kasá, anto un a kibra òf tur dos a kibra, and then what? Cheating, in the end, it's no good, man. No, ami a pone mi dicta, so ami a rule awe ku cheating does not feel so good. Sorry. That's my final si. Ami no sa di bosonan, ladies. Pasobra nos ta yegando na nos fin di nos awe nochi, lamentablemente. Pasobra bo cosa bira un tiki hot. But I think, no, cheating does not feel good. Just like one night stand, no good. Bo sa ku e titel kinan a yama hopi hende su atenshon, no? Pasobra mi ta pone riba mi status. Anto un oyente a manda mi bisa mi, Why are you saying this? Aha, ami mi Anto friends manera tambe. disgusted. Bo no ta asina. Why are you saying this? Mi a bisa bo ke wak. Nos ta bin kuminsá un new trend. Nos ta bin ku titlesnan hopi hot, pero ta pa bo yega, pa bo bin skucha nos. Sí, pasobra al final it's not always about the negative. Bo tin ku, manera Ama bisa, bo ta dissect e palabra òf bo ta dissect e definition i bo ta buska kon nan su tras. Ora bo ta sinta have un conversation, a deep conversation ku hende, bo ta bo ta bo ta go deep i bo ta papia di otro konan i bo ta buska the core of what the. Ja, mi ta kere hende tin e tendensia tambe di huzga. Dus di biaha ora nan skucha algo, anto atrobe huzga kermen ku abo no ta di akuerdo ku e kos. Dus wanneer bo ta bisa, ami ta di akuerdo ku e hende tin e paña i bisti, abo no lo bistié, pero esei no a bisa nada dje hende, ta bisa mas di bo. Dus si e topiko ta pone bo sinti van, so mi tamba bisa bisa mi amistad, kiko e topiko ta awe? Why is cheating so good? Nan bira mami, Ariana? Like den serio? Mi ta manera, skuch'é, mi djis kana bai. Mi ta manera. Bo sa kuantu hende ta mandando nos kos? Tende esaki. To me, cheating is a constant behavior. I think sometimes a person don't plan to go outside of their relationship. You don't plan to sleep with another person. Things can happen. This is a broad and not simple conversation. You don't leave your house and say, I'm going to sleep with someone. People who do that are cheaters. Don't know if you get what I'm saying. I do get, Charmaine. I do get what you're saying. Totally. Not that home is bad. It has nothing to do with your relationship at home. For me, that's just general expression. Long story. No, it's not long story. I do understand you and these things happen. Pero nos papia asina hopi, pasobra nos pasa ora kaba. Yes. Sí, pero thank you for the comments. Oyentenan ku skucha nos awe nochi, mi ta spera boso enjoy nos podcast awe. Nos ta duna danki na nos sponsornan di Soppy Mix ku ta Credits i Swing Masters and of course esunnan di Pillow Talk ku ta Yoni Love, Success Bliss and Matis. Awo pa esunnan ku tei, make sure you like, share, no, follow, like and share. Follow, like and share. Anto bra, if you have questions, reach out. Yoni Love Aruba, Success Bliss, nos tin Sacred Sisters, nos t'ei pa yuda bo. E free discovery session ta bale la pena pa si bo kier haya sa con pa ta un better version di bo mes. Ladies, before we close, do you have any last thoughts? Sí, bo ta yama haya mi na SSA Coach. No Success Bliss. No. Bia pasa Brian a hasi sei tambe. I bo ta haya ami riba Sacred Sisters Aruba. Anto Pillow Talk 297 riba Facebook i Instagram. I Soppy Mix riba YouTube. Bo por wak e otro episode tambe. I riba Facebook tambe, bo por like and share, bo por follow nan, follow tur. I mean, bo por watch, share e pa bo friends. Like, yes, why was cheating so good? Ma aki nos ta papia di otro siman. Happy Wednesday for lovers, ladies and gentlemen. Ta un placer pa ta ku boso nan. Nos ta wak boso otro siman. Ciao, ciao. Pillow Talk, powered by Success Bliss. There is no force more powerful than a woman determined to rise. Yoni Love, seduced from within. Matis, enhancing